Ketemu. Pipi lu ngapa itu? Habis digebukin bini lu ya? Gigi gue sakit, Yor. Yor, jam duit apa, Yor? Buat beli obat warung, Yor. Buset. Obat budegnya habis apa tuh bocah? Yor, gue minjem duit apa lo? Buset, jam 8 main apa? Yor! Ngapa sih, Yung? Ganggu gue main handphone aja lu. Lo yang ribut sama bini lu, gua yang dibawa-bawa. Siapa yang ribut sama bini sih, Yor? Gue sakit gigi, Yor. Gue minjem duit, ada nggak lu? Lu baru bengkak begitu doang, berisik lu. Coba gue lihat. Kagak ngapa-ngapa. Minjem duit dikasih kagak, gua beli tabuk gua. Dasar budak lu. Yor, motor yang kemarin lu infoin udah laku, Yor. Kita dikasih sama yang punya motornya 300.000, Yor. Ya udah, John, bagi dua orang pego. Bulan duit ya dia denger lu. Tadi gua minjem duit kagak denger. Buset, bisa buat ngatur gua lu, Yor. Apa lu? Ibu sakit, John. Sakit gigi lu? Iya, John. Gua minjem duit sama dia. Dikasih kagak malah ditabok pipi gua. Aduh. Udah tenang lu. Buat berobat ada nih duit gocap mah. Ini mah duit pribadi gua. John, ngapa duit kasih si Jiung? Dia kan nggak tahu apa-apa. Duit komisi mah hak kita berdua, John. Tenang, Yor. Gua ngasih si Jiung pakai duit pribadi gua ini mah. Orang mau bagi duit pribadi malah dilarang. Nggak bisa. Najis bocah, udah budeg. Nih, jatuh lu. Udah, John. Biar si Jiung urusan gua, dia kan sobat gua. Biar ntar gua yang bagi pakai duit pribadi gua. Jangan duit komisi lu bagi dia. Kalau mau ngasih duit pribadi, gimana? Yung. Buat mau ngasih tadi mau ngasih gocap. Oh, dasar PA lu. Udah sono, lu beli obat. Cukup itu segitu. Mana cukup sih, Yor? Duit 10.000 buat beli obat. Nah, kebeneran nih, Om. Buat belajar kacang, gua belum belajar kacang, ya, Om. Apa sampai ya? Duit 10.000 diambil juga. Udah, Om. Kita makan kacang aja, Om. Itu gimana sih, Jon? Orang sakit gigi disuruh makan kacang juga. Siapa tahu baik, Om. Gigi lu bisa sembuh makan kacang. Lu makan kacang, Om. Nah, Om, gua kupasin apa sih yang kagak buat lu. Tunggu, gua kasih makan lu. Jon. Oke, Yor. Aduh. Terus, Yor. Jejerin, Yor. Terus jejerin, Yor. Kabur, Yor. Kenapa sih, Om? Gigi, coy. Terus? Jejerin kacang sama bocah, Jon. Siapa sih, Jon? Iya. Pengen sembuh lah dirinya. Nih ya, kumur-kumur air garam ya. Oh, sembuh, Jon. Sembuh mah kagak. Oh, brengsek juga lu, Jon. Kasih dari gua samber bego. Bisa buat ngatur gua lo. Lu bawa gua. Nah, beneran nih, Om. Gua buat duit bayar kacang. Kenapa sih, Om? Gigi, Jon. Terus? Jejerin kacang sama bocah, Jon. Siapa sih, Jon? Iya. Pengen sembuh lah dirinya. Nih ya, kumur-kumur air garam ya. Oh, sembuh, Jon. Asin bukan kayak.